Sonidos de memes que no sabías de dónde vienen. Primero, ¿alguna vez has escuchado este sonido? Mucha gente en internet no tiene idea de dónde salió, pero en realidad es una versión editada de una escena de Shrek 2. Luego está este sonido que he visto en demasiados memes. Algunos ya lo saben, pero proviene del videojuego Clash Royale, específicamente del emoji del rey riendo. Por último, este sonido es muy viral. Y su origen es de un video de YouTube de 2013, donde dos raperos estaban batallando hasta que uno lanza una barra que sorprende a todos.